Сіздің жеке пәтер алғыңыз келді делік. Ал дұрыс бағдарламаны қалай таңдау керек? Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі мен BI Group-тың сіздерге арналған ерекше ұсынысы бар. Ол үшін тұрғын үй құнының тек 36%-нан бастап жинасаңыз болғаны. Пәтерді BI Group-тан таңдап, көптен күткен үйдің кілтін алыңыз. Ерекше бағдарламаға қатысып, үйлі болыңыз. Жылдық несие мөлшерлемесі 7%-ға дейін. Сату бөліміне хабарласыңыз немесе 360 нөміріне қоңырау шалыңыз.